Set set, diem. Nah, sekarang di samping gue sebelah kiri, sebelah kanan, Nah, kalau ente penasaran kan? Sebenarnya sih udah tahu. Cuman kita coba tanya-tanyain, kita kupas tuntas nih. Kita enakan dari kiri kanan ya. Kayaknya kiri aja deh. Kalau kanan dia pasti nanya, "Bang, mau nanya apaan sih, Bang?" Nah, biar dia dengar. Sebelah kiri aja dulu deh. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, namanya siapa, Bang? Dendi. Dendi. Oh, namanya Dendi. Kenapa gue begini? Ambil karakter gue itu. Jadi namanya Bang Dendi ya. Namanya Bang Dendi. Bang Dendi, jadi karakter selama di Asam Garam itu memang bikinnya tuh suaranya tuh dilucu-lucuinnya kayak gitu. Emang sengaja, ya. Iya. Yang tadi Ani bilang Asam Garam itu sebenarnya menganut dari film salah satu adiknya Opang. Nah, yang main itu Dendi sama Abi. Awalnya dari situ nih, kenapa kita nggak bisa bikin? Akhirnya ya inilah dia nih, formasi awalnya adiknya Opang, si Benny. Nah, terus Den, rumah di mana, Den? Bonpala, Bang. Bonpala ya? Bonpala 1. Bonpala, oke. Gua ngap, Den. Bonpala 1. Nah, selain ini mau tanya, selain kita syuting Asam Garam nih, kegiatan hari-hari itu ngapain? Selain rebahan nih. Sebenarnya dagang. Dagang apaan tuh? Dagang es di depan Bonpala. Oh, jualan es. Iya. Karena lagi PSBB. Dia dulu ngomong, kenapa lu jawab? Karena lagi PSBB, sepi. Oh, sepi ya PSBB ya. Iya, jadi berhenti dulu. Berhenti dulu ya. Terus kira-kira kapan mau mulai lagi nih? Kayaknya sih PSBB kelar. Baru mulai lagi dagang. Insyaallah ya. Insyaallah. Oke. Jadi tadi Bang Dendi kegiatan selain syuting, Bang Dendi juga jualan ya, Bang ya. Jualan es. Cuman karena lagi corona juga dia goyang ya. Goyang dikit deh ya. Jangan banyak goyangnya. Jangan ntar geboy. Tadi sawer lagi. Hihi, sedap. Nah, tadi Bang Dendi, sekarang ke sebelah kanan nih. Nah, ini dia nih biang cukanya nih. Tuh, kan belum dia apa-apain, ngangong-ngangong aja kan. Nah, kita sekarang tanya-tanya deh, ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dia terusin gue. Bagus, cakep. Bang, mau tanya, Bang. Abang namanya siapa? Abi. Abi apa ya nama lengkapnya? Abi Apto. Abi Apto bengong ya Apto. Serius. Namanya siapa? Abi. Abi siapa? Abi. Nama lengkap? Abidin. Abidin, Zainal Abidin. Iya. Oh, jadi tahuan gue kan Zainal Abidin namanya. Bang Abi, kalau misalnya nih ada yang pengen foto, pengen tanda tangan Bang Abi nih, bisa ketemu sama Bang Abi di mana? Bonpala. Di Bonpala. Kayaknya Gang Mes deh lo. Gang Mes mah Mas Rian. Oh, Gang Mes. Gang Mes, bakso Bang Adi. Oh, ujung. Oh, jadi ini namanya Bang Abi. Ruminya di Gang Mes ujung, bener kan? Bener. Patokannya deket Sabana. Oh, Sabana, tuh ruminya tuh. Yeah. Bapaknya siapa? Oh. Badrun. Oke, anaknya Bang Badrun emangnya? Iya. Masya Allah, anaknya Bang Badrun dia. Oh. Anaknya Bang Badrun. Bukan. Oke. Bukan. Terus Bang Abi nih selain syuting Asam Garam, hari-harinya Bang Abi kerja apaan? Dagang motor. Dagang motor. Iya. Maksudnya? Dagang motor, promosiin. Promosiin motor. Iya. Di? Di Jembatan 5. Oh, sales gitu. Iya, sales. Oh, emang ada yang mau kerjain Bang Abi? Ada. Oh, alhamdulillah. Udah laku berapa ya? Laku 6. Alhamdulillah. Fee-nya dapat berapa ya? Komisinya? Komisinya 10 juta. Harga motor 10 juta, komisi 10 juta. Ah, koreng kemarin. Ketahuan bohong enggong ya. Oke, tadi nah di sebelah kiri ada Bang Dendi, sebelah kanan ada Bang Abi. Biasanya nih kalau tadi kita interview aneh berasa gedein diri. Sekarang alhamdulillah ada yang lebih gede lagi. Oke. Terus pertanyaan berikutnya nih. Asam Garam kan udah berapa film ya? Ada berapa judul ya? Nah, Ada 12. 12. Iya. Kalau bohong? Nggak percaya. Oh. 12. Kalau 12 itu angkanya berapa? Ya 12 lah. 1 sama 1 sama 2. Pintar. 1,2 dong. Ih, 1,2 katanya Bang. Bloon. Oke. Bang Dendi, aneh mau nanya. Bang Dendi tuh kapan mulai main di Asam Garam? Terus waktu itu siapa yang ngajak gitu, Bang? Pas film ketiga kalau nggak salah deh. Film ketiga. Film ketiga apa film keempat gitu. Yang ngajak Bang Opang. Bang Opang. Filmnya apa itu judul itu? Bos Abi kalau nggak salah deh. Bos Abi ya? Iya. Oh, oke. Kebanyakan emang Bos Abi ya? Iya, Bos Abi. Bos Abi waktu itu sebagai musuhnya Aji ya, sama Isam ya. Iya, jadi musuhnya Aji, jadi anak buahnya Abi. Kayaknya sebelum itu sempat main deh Bang yang di apa Berkah Lebaran Bang. Oh iya bener. Berkah Lebaran duluan ya. Berkah Lebaran, iya baru ngeh. Nah, itu yang pertama tuh yang di awal-awal tuh sama Bang Otoy. Iya bener Bener ya, bener. di Pas situ ya. Lebaran Haji. Iya baru pertama kali tuh, benar-benar. Itu waktu ade Bang Udin TOP ya. Iya benar Bang Udin TOP. Ya udah, itu waktu pertamanya tuh berarti di film itu. Nah, sekarang ke Abi nih, Bang Abi. Oi. Film pertama yang Bang Abi mainin di Asam Garam itu judulnya apa? Terus siapa yang ngajak? Bang Firman. Bang Firman yang ngajak. Bang Firman. Bang Firman waktu itu di telepon apa di apain tuh? Telepon. Di telepon sama Bang Firman. Oh, katanya gimana? Ayo main Asam Garam. Oh, terus Abi bilang Ya udah, ayo cepetan deh. semangat ya. Semangat. Wih, rapi deh. Oh, di film apaan tuh judulnya tuh? Yang apa tuh? Silat. Silat, mampus dah lo. Bos Abi kalah saing satu. Tuh. Oh iya. Terus pas diajak main, main di Asam Garam yuk. Perasaannya gimana tuh? Deg-degan. Deg-degan ya. Oh, deg-degan. Jadi seorang Abi aja sempat deg-degan gitu ya. Iya. Sempat deg-degan ya. Wah. Tapi alhamdulillah bisa kan ya akhirnya. Bisa lah. Ais, karena apa itu? Hah? Karena apa bisa? Karena cinta. Cia. Ya, terus ente dan gue pegal ya ngomong. Aduh sakit engkong. Pas pertama kali diajak main gitu, tuh rasanya gimana tuh? Wah, gugup Bang ya. Gugup ya. Keringet dingin tuh. Keringet dingin ya. Wah, soalnya kebayang deh tuh ya. Tulisannya nggak ada, Itu suruh dia. improve ya kan. Wah. Bingung ya, agak bingung. Tapi senang nggak tuh diajak main? Seneng sih. Oke, senang ya. Alhamdulillah. Lu makan kali. Nah, terus pertanyaan selanjutnya nih buat Bang Abi sama Bang Dendi. Kira-kira nih selama kita syuting apa sih suka dan dukanya nih? Suka dan dukanya ke Bang Dendi dulu biar dia nyontek ntar maksudnya apaan gitu. Kalau sukanya rame kita ngumpul. Oh, gitu ya, ngumpul. Ngumpul. Heeh. Kalau dukanya Kayak banyak nih. Capek, apalagi di scene sama dia nih. Oh, kenapa tuh, Bang? Ulang mulu. Diulang-ulang terus. Oh, dia. Jadi sama dia Emang. di cut terus cut. Kan capek suara gue. Oh, gitu. Terus ada lagi? Lah kenapa tuh suaranya gitu? Kalau suara begini nggak tahu nih, karena karakter yang zaman dulu kali ya diambil lagi gitu. Coba kita hidupin gitu. Pantai kayak gitu. Oh, pantai gitu. Iya. Deh. Nah, sekarang Abi ya. Selama ini kan syuting Asam Garam kan udah sering nih. Abi seneng nggak? Senengnya apa? Terus nggak senengnya apa? Gitu. Ya seneng lah. Seneng ya? Seneng. Senengnya kenapa? Makan gratis. Makan gratis. Dapat duit ceban. Dapat duit ceban. Dia lu. Rokok gratis. Terus. Tapi yang di YouTube yang di Asam Garam tuh ada yang kurang. Apa itu? Ikan cupang. Oh gitu. Gimana? Kurangnya di mana? Kurangnya ada di Gue digangain. Kurangnya ada Kurang di gigi. Bukan. Kurang komplit gigi. Di Ambali. Oh, kenapa Ambali? Abangnya hitam. Terus apa lagi? Terus satu lagi tuh si Bang Ben. Oh, Bang Ben. Ah. Ini kurang cocok pemain Asam Garam. Oh, gitu kenapa? Ya, itu jadi apa? Kayak bihun. Rambutnya kayak bihun, wah, Bang Ben. Katanya dia rambutnya kayak bihun. Ah. Oke. Iya, kan nih, kan gini Wi ya. Ini pertanyaan khusus buat Abi nih. Bi, kan selama ini kan kita syuting kan sering dipasangin nih. Ada pemain cewek gitu kan. Lebih seneng dipasangin nih sama siapa? Karena kan kita tahu ada Cipa, ada Ara, ada Salsa. Kira-kira yang paling resep yang mana? Karen. Ya, kurang terbalik. Kan gua yang gua sebut tiga, yang dijawab tuh Karen. Jadi Abi mau main sama Karen. Nih ada saudaranya. Boleh gak? Karen tonton nih Abi nunggu gitu. Karen, tolong dengarkan curhatan hati Abi. Abang sebut tiga, disebut cuma Karen seorang. Karen. Tuh, dia udah ngomong ya. Sekali lagi coba tanya. Jadi sekali lagi nih, gue make sure nih, ada Cipa, ada Ara, ada Sasa. Mbak Mise. Madu. Kira-kira dari tiga tuh, yang paling sedep, yang mana? Mau main sama siapa? Sama Salsa. Mas Salsa. Oh, kenapa tuh Mas Salsa? Salsa itu cantik, putih. Citrun. Jadi maunya mainnya sama Salsa ya. Salsa. Jadi kalau ke depan kalau ada scene pasangan, Abi maunya tuh sama Salsa ya. Kalau bisa sama Salsa ya. Kalau emang lain emang kenapa ya? Kurang cantik yang lain. Oh. Kalau Ara kurang cantik, kalau Sipa mah pas. Pas ya. Pas cantiknya pas. Pas. Tapi kalau Cipa sama Salsa, Dua-duanya. Lu buaya. Tadi lu mau Salsa sekarang Sipa. Jadi nanti nih buat temen-temen di belakang layar, tolong buatin cerita misteri percintaan Abi, Cipa, Isa. Salsa. Itu buat tiga orang itu ya. Nanti kita pikirin deh. Kita pikirin Bi. Insya Allah nanti kita buat ceritanya tuh ya. Oke. Cowoknya juga pasangnya sama siapa? Nah iya, pemainnya paling enak tuh sama siapa tuh? Sama Isam. Isam, Aji. Enak tuh ya mainnya. Enak. Musuhan, lagi musuhan Isam. Sama siapa? Si ini Isam sama Awi. Oh. Kenapa musuhan nih? Deh. Aduh, rusak podcast gue. Aduh. Maafin ya, maafin ya. Ya gitu deh. Kita emang sering lucu-lucuan nih kayak gini nih. Ini keseharian kita nih. Ya, ini pertanyaan terakhir nih. Pertanyaan terakhir dari aneh. Sebelum kita ganti ke artis yang lainnya, kira-kira nih apa namanya? Pengennya tuh nanti Asam Garam tuh kayak gimana sih gitu. Ke depannya nih punya apa namanya? Impiannya tuh seperti apa? Iya, impiannya sih pengen sukses ya semua orang ya. Amin. Jadi channelnya lanjut terus. Channel kan kalau sukses nonton banyak, like-nya banyak. Ya kita kan jadi senang juga ke depannya bikinnya jadi enak gitu. Gitu ya. Gitu doang Bang. Kalau kita dari kita. Udah gitu doang, ada yang lagi. Nggak ada, udah pas. Doakan boleh yang banyak, Bang. Iya. Tapi di kita aja sih, Bang. Tambahin, Bang, doanya, Bang. Itu kan udah Udah ya. udah gitu. Mentok udah nggak ada lagi. Mentok udah gak ada lagi. Sudah mikir bingung. Nah, munduran dikit. Gue ngomong sama lu susah. Nah. Jadi pertanyaannya sama. Kira-kira apa tuh, Bi? Apaan tuh? Apaan? Iya, kedepannya Abi cita-citanya nih pengen Asam Garam tuh kayak gimana gitu. Abi punya harapan, punya impian tuh nanti Asam Garam tuh Abi pengen kayak gini loh Bang, pengen kayak gini loh Om gitu. Mau kayak gini tuh Bang, mau kayak gini loh. Lu jangan ikutin gua ngomong cupang sawan. Harapannya Abi ke depan untuk buat Asam Garam. Harapannya gitu. Asam Garam semakin kompak kah? Asam garam masih kompak kah? Gue Om Sanda nanya ke Abi. Pengennya apa nih buat Asam Garam nih? Harapannya Abi. Abi kan harapannya kan kalau udah gede pengen jadi orang kaya. Jadi orang kaya. Iya, itu kan Abi. Iya. Nah, kalau buat Asam Garam tuh kayak gimana? Beli mobil. Aku matiin juga nih anaknya. Asam garam, Abi pengen asam garam giginya banyak. Enggak. cuma nasi, kan. Asam garam Giginya. giginya biar banyak, biar sukses. Amin. Terus? Gigi gua mana? ya? Terus? Biar sukses ya. Amin. Biar apa lagi? Biar semakin kompak gitu loh. Biar maskin kompak. Maskin, maskin, Semakin makin, kompak, Maskin kompak. maskin, semakin, Makin kompak. Ya. maju terus. Maju terus asam garam. Ya udah mungkin gitu. Obrolan sedikit dari Bang Abi sama Bang Dendi. Alhamdulillah apa tadi tuh yang udah semua diutarain ya. Jadi gitulah sedikit tuh buat teman-teman nanti yang nonton. Ya gitu kesehariannya Abi, ya gitu kesehariannya Bang Dendi. Jadi nggak ada yang dilebih-lebihin, nggak ada yang dikurang-kurangin. Mungkin segitu. Kita masih ada nih satu lagi nih. Masih ada banyak sih. Udah dulu buat Bang Abi, buat Bang Dendi, terima kasih. Kita ganti artis ya habis ini ya. Makasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kemana-mana. Kita cuma geser doang dikit ya. Jangan kemana-mana. Set. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ani sekarang gantiin posisinya Sanda karena dia kayaknya udah kebelet. Jadi Ane yang gantiin jadi MC. Di samping Ane nih ada dua sosok anak muda kalau ente perhatiin sering adu silat. Gara-gara rebutin apaan? Cewek. Oh, cewek. Kalau mau di asli tetep aja berantem. Iya bener, tetep berantem. Di sebelah kanan ada Hisam, sebelah kiri ada Aji. Emang bener bisa silat? Di film doang. Sekarang gue nanya dulu sama Hisam nih. Hisam, selain di Asam Garam, kegiatan lu apaan nih Sam? Selain di asam garam, paling syuting-syuting di luar. Luar apaan? Di luar dari asam garam, syuting-syuting kayak di web series, kayak di Tope. Emang laku. Oh. Aku lah. Oh. Jadi Hisam nih kegiatannya selain syuting di Asam Garam, dia sering syuting di film-film layar lebar banget. Lebar juga sih. Terus selain syuting apa ya? Hah? Selain syuting olahraga sih, berdua mana Aji ke GBK lari. Oh, tiap hari olahraga tuh ya? Enggak lah, tertentu aja. Tentu. Udah itu doang. Sama satu lagi, Apaan? sama ngasah silat di rumah. Oh, kegiatannya keras-keras. Padahal orangnya lembek. Sekarang balik lagi ke Aji. Kegiatannya apa Ji? Aneh kegiatan sehari-hari aja ya kerja, terus latihan silat, Iya, sama. lenong udah itu aja setiap hari ya begitu aja udah. Aji ini selain syuting Asam Garam, dia sering main lenong, teater. Ji. Iya. Terus lu rumah lu di mana sih? Kalau aneh rumahnya di Kebon Pala 1, belakang Masjid Al Bohri. Pala 1 jauh. Jauh. Pakai helm. Lu Isam mana? Gang mes. Oh, di Gang Mes. Iya. Terus apa ya? Kapan dia tuh mulai gitu? Gabung di Asam Garam mulai kapan? Isam dulu deh. Isam. Lu tuh gabung di Asam Garam pas Film apa? Terus yang ngajak siapa? Waktu itu yang ngajak Bang Brong di bawah Sabi Kalah Saing. Kalau saing berapa? Satu kayaknya. Emang lu udah main? Sebelum itu belum sih sebenarnya, Bos Sabi Kalah Saing 2 pokoknya. Bos Sabi Kalah Saing 2, 3. Oh. Jadi yang ngajak itu Isam Bang Brong ya? Iya Bang Brong. Kalau Aji? Jumat. Aji pas kapan tuh gabung Asam Garam? Kalau aneh di Bos Sabi Kalah Saing 1. Oh iya. Itu awal tuh. Bareng sama Bang Firman sama Hasan Bareng tadi. iya. Yang ngajak siapa? Yang ngajak Yang ngajak waktu itu pas lagi di sini, lagi lewat terus dipanggil. Tadi kan sama Pari kan bertiga terus katanya. Tadi kan juga Anda juga ini kan nongkrong terus tiba-tiba kenal nggak nih Bang Sanda deh kan. Jadi orangnya kan oh gila, Iqbal tiba-tiba dicelain. serem ya. Nggak ngeliat kan, tiba-tiba ikutlah besok main film tadi gitu. Oh insya Allah bang, ya udah akhirnya dari situ udah main di kalau apa ya, Bos Abi Kalah Saing 1. Jadi yang ngajak Om Sanda. Iya, pokoknya anak-anak gitu kan, kayak yang Iya. ada di situ deh, Bang Atai, Pak De kan. Waktu itu lagi corona ya. Lagi corona emang Kerja keadaannya lagi- corona, kerja iya. ya. WFH. Kerja WFH. Oh iya, sip. Terus sekarang nih kesan-kesannya selama main di Asam Garam dari Aji dulu deh. Kesan. Apa ya kesannya nih? Kesannya kayak gimana? Suka dukanya deh. Sukanya ya kalau suka tuh enak gitu kan, kita bawanya happy. Apapun yang sesuai ini yang kita lakuin sesuai hobi tuh bawaannya happy aja gitu. Apalagi kan syuting gitu kan, ngumpul bareng-bareng gitu satu daerah, terus kagak nggak sesuai umur gitu kan, cuma asik lah ngobrol juga enak gitu. Cuma Sering kalau ceng-cengan ya. Walaupun doang sering ceng-cengan gitu kan. Kalau dukanya? Ya dukanya ya apa ya, hampir nggak ada sih dukanya, cuma gitulah pokoknya dukanya tuh hampir nggak ada lah, asik lah ya. Hampir nggak ada soalnya dia yang telat. Sekarang kalau Isam nih, Kalau Ani dukanya aja deh Bang. Hah? Suka Dukanya duka, aja. suka duka. Pertama duka dulu ya, dukanya itu nungguin orang namanya Bang Opang. Yang bilang katanya datang jam 6, katanya datang jam 11. Bukannya janji itu ngerjain. Sama juga kasihan, ibu-ibu udah nungguin pagi-pagi jam 5 tuh pada habis subuh kan dikerjain sama dia sampai lapar. Sampai kesel Bohong. di grup, sampai kesel di grup. Terus sukanya Sukanya sih gitu sih, kebersamaan, kekompakan. banyak ceweknya. Nggak ada juga sih. Kompakan, ya. Ada Abi enak calain. Terus satu lagi nih pertanyaan terakhir nih. Motivasi buat Asam Garam ke depannya gimana? Motivasi aneh sih buat Asam Garam sih, masalah pengambilan gambarnya lebih baik lagi, lebih bagus lagi para pemainnya, dan ekspresi mukanya jangan berubah-berubah, tetap fokus sama satu posisi muka kita. Posisi muka. Posisi muka ya. Jadi kayak nggak, jadi kayak gini, Tawain lu udah. ekspresi. Jadi muka kita jangan kemana-mana, matanya tetap fokus, tapi Iya. jangan kemana-mana. Iya, kayak lo mau gas aja. Ini contohnya dia. Itu yang beda. Ini ekspresi muka banyak yang ada gitu doang sih. Siap. Udah ngasih Deh, tahu udah. nggak ada lagi. Aji, motivasi ke depannya buat Asam Garam. Nih buat ini ya motivasinya, semoga ya makin solid. Amin. Semua tuh Asam Garam, terus ya nggak angin-anginan lah, kita apa maju bareng, turun juga bareng gitu. Misalnya apa ya? Apa sih? Pokoknya gitulah. Pengennya tuh maju terus gitu kan. Kita udah mulai dari nol, terus lah sampai benar-benar kewujud yang apa yang kita inginin sama-sama tuh ya kan. Terus. Siap, amin. Begini, Bang. Amin, amin, amin. Amin. Kobul, kobul. Deh, jadi gitu dulu ya pesan dari wawancara, sesi wawancara dari Isam dan Aji. Sekarang nih ada lagi nih pemain yang lain nih. Kita ganti dulu ya. Dari mana, Bang? Dari mana apa ini? Pemain yang waktu lagi yang baru. Wah, banyak, masih banyak. Kita geser dulu nih, ganti pemain ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tadi kan sama Aji sama Isam udah. Sekarang kita ganti pemain nih. Sebelah kiri aneh ada Mister Hambali atau Pak Tarno nya Kebon Pala. Sebelah kanan ada Udah Yong Dodi. Iya, Dodi. Dodi. Asli Sumatera Barat. Nah, Sekarang kita wawancarain dulu. Udah. Sejak kapan nih main di Asam Garam? Asam Garam. Ane ingat pas pertama tuh di pas Abi kalah saing 3. Ane kalau ini tidak akan lupain Abi kalah saing 3. Sebagai apa tuh? Itu pertama dikasih, tapi alhamdulillah lah udah, walaupun aktingnya di sini perannya yang antagonis lah di sono, istilahnya agak antagonis lah. Ini marah-marahin anak yang maling tuh. Oh, Nah, iya. Pas film itu kan curi pohon mangga, terus di ini marah gitu. Yang nyuri Hambali kan? Yang nyuruh malingnya. Iya. Iya, dia yang Bang Amli yang nyuruh. Nah, tuh pas itu tuh pas ini yang nyuruh Aji sama Isam tuh yang nyuruh ane syutingnya. Awalnya fans tuh main akhirnya. Oh iya nih, penonton nih Ini awalnya udah nih. tahu nih film ini udah tahu nih emang ada niat. Udah ini awalnya fans Asam Garam. Setiap ketemu aneh, dah ya. Iya. Bang, kapan lu diajak syuting? Akhirnya kesampean juga udah. Iya, alhamdulillah, iya, qadarullah ya. Sekarang Hambali. Hambali, sejak kapan nih gabung sama Asam Garam? Lama ya. Bali. Ngomongnya yang Ngomong kencang. Bergabung sama Asam Garam. Aduh. Maaf pemirsa, Hambali ini demam panggung. Ayo Hambali, kamu yang lancar. Nah, apa ya? Selama bergabung sama Asam Garam baru sih. Baru main. Pas film apa nih Hambali? Pas film yang di Tanggul. Di Tanggul apa nih? Apa judulnya? Oh, film Nggak Mau Kalah. Waktu itu Hambali aktingnya apa? ya? Artinya sampai dipanggil, suruh panggil PET. Oh iya. Kayak encuk, nggak bisa diem. Terus pas di pertama kali main Asam Garam, perasaannya gimana? Sama main Asam Garam sama juga deg-degan juga. Ya. Deg-degan ya? Iya. Oh. Ini Bali itu tinggalnya di mana? Di Kebun Pala. Sekarang kegiatannya apa nih? Ya, kegiatan cuma begini aja, nganggur. Nganggur. Iya. Ambali bukannya merbot ya? Merbot cadangan kalau dibilang. Ambali ini merbot cadangan di Masjid Nurul Yakin di Kebon Pala. Iya Ambali. Iya. Kalau udah nih, udah kegiatannya apa nih sehari-hari? Ini biasa kayak orang perantau Padang yang lain lah, dagang lah biasanya kan. Ini dagang memang, dagangnya pindah-pindah nih, nggak netap lah istilahnya kan, nyari-nyari lahan yang kosong. Dagang apa itu? Dagang peci, topi, biar buat ibadah tuh. Nah, iya. Si Uda Yong ini dia pedagang peci keliling ya. Iya. Setiap ada pasar bazar tuh dia dagang Soalnya peci. hadir, nih, cari pemburu lapak lah istilahnya atau orang tuh. Nah, pemburu lapak. Pemburu lapak. Nah, kesannya tuh nih selama syuting di Asam Garam nih, suka dukanya deh, apa nih? Iya, ini nikmat lah di Asam Garam ini bisa bergabung kompak lah sama anak-anak Betawi, anak khas Yemen, dia semangat lah teman-teman ini itu, ya buat menghidupin benar budaya-budaya Betawi. Kalau cerita emang komedi, cuman enjoy kita di dalamnya itu. Ya. Oh, udah nih asli mana sih? Padang, kalau Padangnya nih dekat pantai Bang, Pariaman. Pariaman ya? Iya. Itu panas tuh, udah pernah situ Bang? Belum, ajak dong. Ntar deh kalau Asam Garam udah terkenal nih, kan banyak duitnya tuh. Sekarang Hambali nih, Hambali suka dukanya selama main Asam Garam gimana nih? Duka-dukanya ya kadang-kadang senang, kadang-kadang pemainnya pada telat, seperti Bang Aji itu telat. Yang paling telat siapa? Aji. Oh, Aji tuh telat tuh. Terus siapa lagi? Ya banyak sih yang dukanya tuh ya. Iya. Kalau sukanya? Ya dukanya. Sukanya? Dukanya. Ya. Waktunya habis. Ya, waktunya habis. Sekarang nih. Oh iya. Pas diajarin acting itu susah gak? Susah-susah gampang. Susah-susah gampang pemirsa. Susahnya di mana? Susahnya di Waktu habis. Itu susahnya waktu habis. Gampangnya di mana? Waktu habis. Gampangnya habis. Kalau udah deh. Apanya nih, Bang? Susah gak sih acting di Asam Garam? Jadi kalau baru-baru ya agak itulah Bang, agak grogi, agak kaku juga nih kan. Ini acting lah kan susah gampang juga Bang, nah, gitu. Terus kesan pesan buat kedepannya nih buat Asam Garam. Tanya nih. Oh dukanya. Sukanya udah ya? Sukanya, dukanya apa ya? Dukanya dulu, dukanya dulu. Oh iya, ini kan baru pernah dukanya nih sekali tuh. Ini kan pas mau nggak enak lah, kan ini baru syuting nih main. Teman nanti ada kondangan Bang yang di Bekasi apa, jadi kepikiran mau cabut. Rupanya jam 5 habisnya yang di Bekasi itu Bang. Oh, ketelat nggak jadi datang. soalnya. Jadi inti masalahnya dukanya udah nih pas mau syuting ada acara. Iya. Tapi kita nggak enak kan baru syuting, nggak enak lah. Oh iya sih. Jadi motivasi kedepannya buat Asam Garam apa nih udah? Ya, motivasinya semoga Asam Garam diterima di hati pemirsa seluruh Nusantara nih. Amin. Jadi naik nama naiklah pemain-pemainnya sama kru-krunya bisa juga lebih terkenal. Deh. Iya itu. Ya. Kalau Ambali nih motivasi buat Asam Garam kedepannya apa nih? Terusnya dia tetap maju, tetap berjaya, terus lagi. Hidup. Hidup Asam Garam. Oke. Abadi. Udah sesi wawancara untuk Uda Yong sama Ambali cukup sampai di sini. Sekarang ganti lagi nih. Ada lagi nih pemain yang lain nih. Banyak. Masih banyak sebenarnya. Kita geser dulu ya. Tet.